Wala pa gani. Little fight. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Basta lagi may mag-comment lagi dito. Sige, blow your candle. Blow na blow. Blow. Wow! 1, 2, 3! Yay! Happy birthday! Happy birthday! Sige na. Wait lang. Birahan na, Nay. Yan na, birahan. Oh, birahan. Ala! Wala na alagi something. Ito man na. Hala, 1 million. Hala, 1 million. Hala, may 1 million. Hala. Birahan pa dyan, Nay. Nay, birahan pa dyan. Sige, wow. Ala, grabe. Hoy, pangatag ka mo! Yay! Mang libre si nanay. Yay! Nagana na, oy. Hala, sana all may pang date. Napay 1,000. Yan, napay 1,000 na sa... Ako nang pinakalas. Yay! Happy birthday! Love you, nanay. Kay lakot si nanay ba? Kay lakot si nanay. Ano mo wish, nay? Ano mo wish? Sorpresa sa imong mga bata na halin sa kawa. Ano wish mo kay dagan kay kag blessings nga naabot sa imong kinabuhi karon? Wala may host. Shit mo ya. Ano? Kung mga anak, Yung ilan? kay tata, kay bibi, sa akin na pag-celebrar sa akong birthday. Yay! Nila ko sang salipay. Yay! Yay! Happy birthday, nanay! Ano mo lang mata, nanay? Nanay pa ingat Dapat nanay. Happy lang, walay maghila. Okay! Ikaw na ta.